Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар! Яңа ғасыр телеканалы эфирында Жырлы ғәле тапшыруы! Әссәләмә ғәләйкүм, жырға мұңға ғашық татар халқы! Біз Дина Хамил Нұрзакировлар сізні сәләмнәргә шиксіз шатпыз! Жырлы ғәле! Шығарылыш айрыша жылы һәм истә қалырлық булыр дип уйлыйм. Чөнки без бүгенге тапшырубызны татар профессиональ музыкасына нигез салучы мәшһүр композиторыбыз, беренче һөнәри татар дирижерларының берсе, пианист, педагог, тайсырның халык артисты Салих Жамалетдин улы Сәйдәшевка багышладык һәм аның иҗатына. Дина,
Әміне Салих аға Сайдашевға қадар тотар композиторлары болмаған мұны. Нишләп мұны Салих Сайдашевны тотар профессионал музыкасынан негіз салушы деп ертелер? Бұлған әлбәтті, ләкен оларға ши тіл хам рус музыкасынғатты еғін тұясыған. Ә Салих Сайдашев өз ижатына негіз боларақ, өзі бізінің милли хазина бізіні алған. Олайғына да түгіл, вальс, увертюра, марш, сүйті көбік жанрларыны тудырушы да, өстіруші да ол. Оның ижаты шексіз бой. Хам бүгінгі күді да ол ең танылған композиторлары бізінің бірсі болып санала. Әйе, Салих аға Сайдашев есімін ішітуге еріксізден көз алдына Кәрем Тинчурин келіп баса. Нәк спектакльдегіше олар іші әуеді. Сайдашев, Тинчурин, әм театр. Бүгін де біз аларыны айырмадық, шынки бүгін студия бізді қунақта Кәрем Тинчурин есіміндегі татар дәулет драма әм комедия театры артистлары. Міне олар! Қазір ойыншылар білен таныштырыр вақытта келіп жеткендір. Бірінші ойыншы біз Илмаз Нәсіріддинов. Екінші ойыншы біз Илвина Кәрімова. Үшінші ойыншы біз Илнур Байназаров. Бүгінгі шығарылышы бізнің музыкал үлішін Кәрем Тинчурин есіміндегі театр оркестр солистлары алып барашақ. Оркестрның жетекшісі, театрның баш дирижері Мұса Жәлел есіміндегі дәулет премиясы лауреаты, Россия Федерациясы композиторлар бірлігі ағзасы, Татарстан Республикасы композиторлар бірлігі рейсі ұрын басары музыкант Ильяс Камал. Ильяс, сөзіне сізге бері бұтасыбыз келе. Сәлем ғалекім, құрметлі тамашашылар, құрметлі қатнашышылар, құрметлі алып барышылар, құрметлі ТНВ каналын қараушылар. Бірінші ратта бек зұр рахмет етесі біз келе шушы тапшыруға шоқырғаныңыз үшін. Біздің үшін шынан да бұл бек зұр шәхіз. Салих Сайдашев дегенде, ол енді әлбетті барыбызға да белгілі профессионал тотар музыкасына негіз салушыларының бірсі. Хәм әлбетті оның тотар театрына да жағынтысы нық зұр дебейтугіне де әз болыр. Ол енді тотар театрының формулашуында қотнашқан шәхіз. Хәм енді тотар музыкасын, тотар театрын бір-бірсінен ойырым қарау да мүмкін түгіл. Шынки ол аның формулашу үйілі бірден болды. Біздің бүйік шәхізлері біз Салих Сайдашев, хәм Кәрем Тинчурин білен бірлікті жат еткен музыкалі драмалар. Шул жанрға негіз салынған, әм шыңдан башланған да біздің театр бізді, музыка бізді. Шыңға көрі ойырушы әбік қадірлі. Біздің ішін әлі ойырушы қадірлі, шынки біз бүгінгі кінде жат еткен ішіліген көркен бинабыз, Кәрем Тинчурин есіміндегі тотар дәулет драма хәм комедия театры. Шул бинада Салих Сайдашев өзінің жат үлін башлаған, шында біз ерген коридорларда олда ерген ижат еткен өзінің бейік әсерлерін, бүгінгі кінде шедевр болған әсерлер, әм шылар бүгінде біздің репертуарымызда, әм бек тіліп башқарабыз, әм шушы тапшыруымызда көркем композиторымызға зұр бүлек болып барсын. Рахмет тілеклеріңізге, үзігізге да ижады ұңғышылар тіліп қалабыз. Бек зұр рахмет. Білгеніңіз ше біздің тапшыруыбыз ұйын форматында бара. Әйдегіз әлі ұйынның шартлары біленде танышы бұдейк. Телевизион музыкал ұйын біздің үш түрлі бәйгеден тұра. Хәр бәйгеде үш сұрау, хәмінде сұрауға дүрі жауап берген ұйыншы бізден енді 10 бал ала. Демәк, хәр бәйгеде біз 30 бал ұйнатабыз. Бірінші үліші біз біздің тыңла әлі деп атала. Біздің енді музыкантларымыз сізге халық күйлерін ойнайшақлар. Сіз тыңлап, бұл күйінің түгел есімін айтып берге тиеш болашақсыз. Әйінде жауапларығызыны қаршығызда тұрған музыка ұйын құралларында әйте аласыз. Әйдегіз әлі, құлығызға алығыз әлі. Ойнап қарағыз. Әзірмісіз? Сіз әзірмі? Демек, біз ұйынымыздың бірінші үлішін башылыйбыз. Бірінші үліш, бірінші сұрау. Арыслан, сөз сіңа. Тыңлай қалай.
Ага, Эльвина, бірінші болды. Қойлады. Халисе, жүрі түгіл ме? Жүрі түгіл ме? Халисе, дұрыс етіп жауап бер, дұрыс жауап әлбәтті. Қалшамыз. Әмінде, бірінші ұн балымызды біз Эльвинаға тапшырабыз. Сіздің күші алқышларығыз астында әлбәтті. Қам Халисе жүрін бір келіп баш қарабыз. Сіз де құшылығыз, құрметлі тамашашылар. Халисе жыры, Салих Сайдашевтің жырлары арасында тамашашыны бетарап қалдырған жырлар мұғайын юқтыр. Ғасырға яқын еллар дауамында жыр мұң сүйішілер тарафыннан жылы қабыл етілген жырларының бірсі еді бұ. Бірінші үліш, екінші сұрау. Сіз сізге. Илмас! Құрқып кеттім. Гармонлы ерта яздың. Қандыр бұйыр. Нешек? Қандыр бойы. Дұрыс әлбәтті. Қандыр бойы. Әменде біз Илмасымызға да 10 бал тапшырып өтеміз. Қандыр тұрында жырны біргелеп жырлап өтейік. Ayasın, anır bu
үшін Салик Сайдашев егірмеліп жер язған. Әлігі спектакльнің премьерасы 1932 елінің 21 мартында болған. Алқышлар! Әм енді бірінші леші біздің үшінші сұрауына да көшеміз. Иқтибар білін тыңлағыз. Әйдегіз. Әр көңгелімбәсі шында ярадар сейелі. Қойсы драмадан мейкен. Білесің мейкен. Біз мені ұқыған вақытта ансамбілді жырлаған едіп. Шыннан мен бөзірімі білем. Дүріс, дүріс, дүріс жауап. Беш бөлек драмасынан әй көңілі үмәсі жыры. Үн бал тапшыры бітәбіз әйе, Елвинаға. Қандыр елеп, башқарабыз. Бірақ шындай көңілі мезгілді енді біз ойынымыздың бірінші үлішіне де, ақырына да келіп жеттік, енді нәтижелерге де көз салыр уақыт жеткендір. Елмасымызда біздің 10 бал. Елвина алда бара 20 бал есі. Елнұрымызда біздің әлбәтті енді күшілі алқышылар. Құрметті тамашашылар, Яңа ғасыр телеканалы әр ойыншыға өзі яратқан жырны жырла бүтін татар дүниясына танылу мүмкінлігі бере. Хәм әлігі мүмкінлігінде біздің бірінші ойыншымыз Илмасыбызға да келіп жетті. Илмас Рахимит, сәхнә сенікі. Біздің театрымызда білсінен білсі матур талантлы актерларымыз ішілей. Хәм еш актерларымыз шылай оқ біздің білен бүгін. Еш бұлығына қарамастан бек көп ролілерді ойнаған талантлы артисті біз Илмас Нәсірттенов. Әдрен дингіз, зәңгер дингіз,
теңіз, ой зәңгәр диңгіз. Қолтықлары юзде сегіз, ой юзде сегіз. Өзің батыр оларына, оларына. Жанды осын берген диңгіз, берген ол диңгіз. Әдірән диңгіз, дауылы диңгіз, ой дауылы диңгіз. Тирәләрі дауылы диңгіз, ой дауылы диңгіз. Хәлін жойған бір күтілерге, бір күтілерге. Жанды осын берсін диңгіз, берсін ол диңгіз. Хәлін жойған бүркітлерге, бүркітлерге. Шифа берсін изгі диңгіз, изгі ол диңгіз. Кәрім Тинчурин есіміндегі татар дәулет драма һәм комедия театрының яш артисты Илмаз Насреддинов шүпрәлі егіті. Бүгін рахмат, Илмаз. Хөрмәтле тамашашылар, сіздің күшлі алқышларыңыз астында біз ойыныбызның екінші өлішінә дә көшәбіз. Бұл өлішіне біз ойла әлі деп ертәбіз. Экранға айрым бір жырдан сөз тізмәләрі шыға, сіз ойыншылар әлігі сөзлер нендей жырдан екенін әйтіп берге тиеш боласыз. Бізге бұл сөзлерінің нендей жырдан екенін түгел жауабы керек болашақ. Жауап табылмаған ұшырақта сөзлер яңадан ашыла. Хам енді әйтіп өтесім келе әлігі өлішті меннен сізге бір сюрприз болашақ. Әзір болығыз. Сіз әзір ме? Екінші өлішіне башылайбыз. Иғтибар экранға. Илнор, не хаят уянды. Бір секунд үшінде білген. Жырларым. Тулысы білен? Жырларым. Исімі жырларым бетінде. Кем шығыры? Муса. Муса Жәлил сөзләрі Салих Сайдашев күйі. Хәм не қаят біз күтіп алған 10 балыны Илнұрымызға тапшырып тәуіттәміз. Қадірілі 10 бал Илнұрда. Хәм әлігі матур жырны біргәләп башқары өтік. Yüreğimde, iyi karanda şeşe gotumuz.
Жырларым Муса Жәлелінің тұтқынлықта ижат еткен Муабит дәфтерлері циклына кірген шығырларының бірсі. Әсірлікте болғанда ол ялқынлы ирекке толпынышы ерегі білен азатлық турында көп язған. Оның жаны дұшманға нәфрет білен тулған, һәм шул уқ вақытта ватанына мәхәбәттен үзгәләнген. Икенше бирем вәғдә иткән сюрприз. Хәзер экранға фото шығашақ. Әлеге фото қойсы драмадан мекен, сіз шуны білірсіз мі? Иқтибар экранға. Бәлкі... Тажиғи зәт әсәрі деген? Илнур. Бәлкі найомшик музыкал... музыкал драмасынан ай. Қоян таныдың. Кімдеріні танысын? Артистларын танысын ма, Илнур? Артистларын... Көріп өтір алмайым. Гримнан. Әлбәтті артистларға келгенде Сиддик Айдаров, хам Ғалиапа Кайбицкайды, найомшик музыкал драмасы еді бұл дүріс, хам енді Илнурыбызға біз тағын 10 бал үстейбіз. Найомшик драмасынан балет номерін оркестр башқаруында іштіп алырбыз. Тамашашылар үшін шын бүлек бұ. Тантана, рахмет сізге. Хәм енді үшінші сұрауымызға да көшебіз иқтибар экранға. Руман бойларында нинди жырдан сөзлер екен бұ. Тажиғи зәт сөзлері, ансында айтып кетейік. Ашабыз.
Алға таба ашабыз. Урман бойлар. А? Илмас. Жәйләре. Нәрсә жәйләре? Илмас, әлсерәмә, әйдә. Их, жәйләре. Менә Илмас, их, ямлы жәйләре. Юк, түгәлерәк итеп әйтсәк, менә кара миңа. Ул жәйнең үш нәрсәсе бар? Дөрес, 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 дөрес әйтәләр. Жәйнең үш. Их. Үш. Их. Жәйнең айлары. Дөрес, әлбәттә. Саныгыз, саныгыз, дөрес җавап. Илмасыбызга без 10 балл тапшырып үтәбез сезнең көчле алкышларыгыз астында, әлбәттә. Һәм шушы матур җырны бергәләп җырлап та үтик. Сиздермеше үтеп китте. Һәм безнең икенче турыбызда ахырына якынлашкан бит, дуслар. Әйе, хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр телеканалы һәр уенчыга үзе яраткан җырны башкарып, бөтен татар дөньясына танылу мөмкинлеге бирә. Һәм әлеге мөмкинлек безнең икенче уенчыбыз Илвина Кәримовага да килеп җитте. Илвина белән якыннанрак таныштыру өчен сүзнебез Ильяс Камалга биреп китәсез килә. Театрыбызның яш һәм моңлы тавышлы актеры, актрисасы Илвина Кәримоваға сөз беребез. Ул безнең театрыбызда күптән түгел генә эшләсә дә, инде элегерәк тә проектларында катнашады, опера белән бәйле жанрдагылары да, башка спектакльләрдә дә, һәм бүгенге көндә дә рольләре күп кенә. Һәм бүген Күзләр драмасыннан Хуш авылым җырын башкарып үтәсебез килә. Илвина, рәхмәт. Oh, gee.
Иван Тинчурин есімдегі драма қам комедия театры артисты, яш артисты Эльвина Каримова, Дубияс қызы. Эльвина, бек зу рахмат сеңа, шынды мұңлы таушың білін бізні, қам тамашашыларыны сихырләгенің үшін. Әбіз енді шушы матур мезгілді ойыныбызның үшінші үлішіне де көшебіз. Бұл бәйгеде әр жерші ойыншыларыбызға мақсус аудио берім әзірледік. Сіз біз құйған аудио язманы иқтибар білен тыңлап, башқарушыны тонырға тұрыша шақсыз. Әбіз енді дүрі жауабығыз үшін 10 бал тапшырып өтешекпіз. Қар біргізге бірішер сұрау иқтибар білен тыңлағыз. Илмас, бірінші сұрау сеңа. Бұл жерні кім башқара екен? Қашам башқарып жүр. Мұның башқарып жүр. Биекте биек, динар тауынан, динар тауын... Сәлем. Ялғышмасам, бұл Татарстанның халық артисті, Атқазанығын артисті, Хайдар Бегичев. Дұрыс. Шыннанды. Хайдар Бегишев башқаруында Динар тауы жүрі яңғырады. Бұл сирек башқарыла тұрған жүр, менімше әлігі жүріні башқарырға ұсталығылары жеті бітмедір бәлкей көбісінің. Әмелекен ұсталар табылыр деген үмітті Динар тауы жүрін ұнытмас қайды. Хам жүрлі ғалінің тағын бір вазифасы ол өткен ұнытылған жүрларыны бізге қойтару, керіден қойтару. Илмас, 10 бал тапшырып өтеміз сеңа. Рахмет, білімің үшін. Эльвина, икінші сұрау сеңа. Таныдым бұғай. Жауап? Ялғышмасам, Рәшид Вәғапов. Нәқ шулай. Ялғышмасам, әлбәтті. Башқарында Беби Сара жүрі. Әмінді сеңа да 10 бал. Илнур, Адаш, үшінші сұрау сеңа еді. Кім башқар ала бұл жүрлі? Бұлат аресім екен, білемін екен? Әйе жауап? Бұлат жүрі, е, аңсын, білеміз? Якупов түгіл мекен? Йоқ, ойлап қарайлы. Бұл театр артисті. Наил Якупов. Айупов, қафу еттігіз. Наил Айупов, әжірінің есімі?
Булат, Булат, кайткан. Легендар Зәңгәр Шәр спектаклінен Булат Арис. Әлбәттә башқарушысы біздің яратқан, сізнің яратқан актерларыбызның бірсі Наил Абый Аюпов еді. Әфәрин, Илнур. Хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналы һәр уйынчыга үзе яраткан җырны башкарып, бөтен татар дөньясына танылу мөмкинлеге бирә. Һәм әлеге мөмкинлек инде безнең 3-нче уенчыбыз Илнур Байназаровка да килеп җитте. Хәзер сәхнә безнең түренә чакырабыз. Театрыбызның әйдәп баручы артистларының берсе Илнур Байназаровны. Ул безнең бик күп санлы җырлы рольләр башкаручы, талантлы актер, талантлы җырчы. Һәм дә инде безнең оркестрыбызның концертларының да алыштыргысыз солисты Илнур Байназаров. Gatlar il kurke ışın Bizim tülekler utlayanalar Utlayanalar zur emel ışın Kış üstünde günle bu sebez Bahasırlarına yılda utemez Şönüpten yaktı kırıştay bez Bu sebez anadım şollay bu sebez Bu sebez bu sebez Kan yaktı, kıştay bedir sebez anadır Şollay hüsebez, hüsebez, hüsebez Kerim Tinçurin isimindeki drama hem komedya tiyatr artisti İlnur Baynazarov Zor rahmet İlnur Biz kabızgan otlar sünmesalar rahmet Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле уенчылар, шулай итеп инде без уеныбызның ахырына да килеп җиттек. Нәтиҗәләргә дә күз салыр вакыт. Илмасыбызда безнең 30 балл. Эльвинада да 30 балл. Һәм инде артта калып булса да, барыбер куып җитте. Илнур Байназаровта да безнең 30 балл. Һәм шулай итеп инде безнең дуслык җиңде. Димәк, дуслык җиңде. Кичле алкышларыгыз. Сәйдәш мұңнары, бұл сөзләрдә ни қадар тирән мәғнә, ни қадар туған жерге туған яққа болған мәхәббәт, ни қадар тылсымлы сыр ята. Бүгінгі тапшырубызны шағир Рауил Файзуллинның жыр поэмасыннан бір үзік білен тамамлысығыз килә. Сәйдәш, жия бергә, туплы, әйди, йықым сұрағанны да қузғата, яқты рух үсті ол, кішілікле тауыш ахаңнәріні уята. Ішкі тұйым білән рухқа өту сәйдәш талантының иркендә, жырлары аның шәхси өзінікі де, шул вақытта һәр кімнікі де. Уйыншыларға, тамашашыларға зур рәхмәт әйтәсіз келе. Кәрим Тинчурин есімдегі драма һәм комедия театры оркестрына зур рәхмәт. Сіз сізге, дуслар. Ә біз енді сізнің білән сау болашабыз. Исән-имин болығыз.